Hello, good morning. Kaduka we phanta. Pini labang ke hap kiji cake si na paklang pantuli po. Kicheng pin kijut anang lang anon. Labang ke di ne video la spawn ka selam di na so akek lo. Idit apora vedan masi upload deret lo jo. La so design ke aprang ta ne selam lo la pen non da selam thu lo order la son thot si order do ma di. Aprang bang ke la an palang mi thek chede lo la pen non tal an lang mi he an ta sap su chelang mi chat lo hala photo na ke sen teng pen he la bang ke gel lo ke so color se ke pi lo la gel pi et te la bang ke fondant pen mati di fondant da do cream da do he mix lo duita labang ka thak pin color se selam lo fondant bang ke adap si patang rong lo aju bang tang on edet ma he la hen lo akek ke son lo lang mi sen lo ma la tang et pen lo jo